So, fé ceir an seagann tá Play-Doh agus tá soir leich a gceist leis gceann seo, siúd é Canheads agus tá Captain America againn, tá Spider-Man agus tá Venom. Is áireacht é Venom. So, tá mar chun é oscailt agus feiceimiis ceirtá taobhas se. Wow, okay, tá 3 put a Play-Doh agus iad seo Captain America, Spider-Man agus Venom dána. So is léir go bhfuil etalon beag an seo agus go déan Spider-Man ar a bhór. Tá glúisio againn agus is le Captain America an glúisio agus tá hovercrafty beag seo a go Venom. So squish, squish, squish. Agus pan chun an príomhre a chuir. Wow. Tá lá agus mé bhain sin amach. Ag tá? An scíán agus a chuir America. Agus an réalt is málam sin. Tá an gurm ar ísacht ó Spider-Man. A chuir trealamh Captain America. An réalt gurm ábhar. So chas na timpeall é. An réalt gurm na lór. Right, go Spider-Man. Ceirtá ag a siúd. Tá cinál búma an seige. Speisialí a chahabh nuas ar Venom nar airíonn sé dána agus an seo tá dúanála ina líon aige. Seans go mé sé sin an Venom a stoppa chomá. Aibríonn sé sin amach amach. So, mechan é thar rásin sin agus Venom ceirtá ag a siúd. Well, tá dúanála mór gráma. Taobhas sé. Tá sé sin scanró. Tá machchan Play-Doh brúiste. Agus, wow. Nachfuil sin amach? Agus, ceann eile. Chuirc sin fatí sa réine. Okay. Spider-Man etalt is teach agus bhíonn sé leis. Ach, can Venom dúanála suas. Agus cuma Spider-Man mar dúanála é hain. Beg an bua againn. Beg. Jubilee! Féicear ar bhí sin eile.